Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Ko ngā nukunukuhanga, ko ngā nekenekehanga katoa i konei i te marae o Tirorangi, te hautapu o te motu, Matariki mā Puanga 2025, mātaki tonu mai. E te iwi, nau mai ki te karere i tēnei rā, e mihi ana ki a koutou kua tau mai nei ki tēnei o ngā marae o Tirorangi i roto i te poho o te iwi o Ngāti Rangi. I konei te hautapu o te motu i te ata nei, otirā anei hoki a Te Karere kua tae mai nei e whakapāho atu nei ki a koutou i konei i tēnei marae ataahua whakahirahira o tātou katoa. Ana, i ataahua anō rā hoki ko te hautapu o te motu i tēnei ata i whakahaerehia e te iwi o Ngāti Rangi. Ko tētahi wāhanga nui hoki o ngā hautapu katoa puta noa i te motu, he tuku i ō tātou mate kia whetūrangitia rātou. Me kī, tahi tau rātou e kawea ana e Taramainuku i roto i tana kupenga, koinei te wā o te tau e tukua ai rātou kia whetūrangitia rātou. Tēnei, Anei, ko ngā maimai aroha o roto i te tau kua taha ake nei. I te rewanga o Matariki mā Puanga, he wā e rau ai ngā mahara ki te hunga kua whetūrangitia. O ōna iwi o Te Arawa, Ngāti Whakaue, Te Arawa whānui tonu. Kua kore e tohutohungia te tō tātou tikanga, nō te mea he tikanga rangatira te tikanga Māori. Tērā ia ko ngā ika nui o te tau kua haoa e te kupenga a Taramainuku, e te waka o Rangi hoki. Turuturu au i te waka mau ake. Ko ia te whetū pīatarawa o te tau, ko ia ko te Kīngi Māori a Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero. Te tuawhitu. Ki te urunga hei. Mena kare tatou e whawhai atu, ehara te mea ko te kohanga reo anake ka mate. Kia Māori tōna whare, kia Māori tōna reo, kia Māori ōna tikanga. Nā te mea, ahakoa aha, e kore te manu e rere, te kore huruhuru. Ko Matariki te mātahi o te tau, he wā kia tukuna rātou ki te uma o Ranginui taukapo mai ai. Tiaki i ngā tikanga, i ngā kawa, i ngā hītoria, i ngā pūrākau, ngā kōrero tuku iho, tuku mai. Ko wai ka hua ka tohu. Tautoko, tautoko ki ngā rangatahi, ngā tamariki, ngā whānau, ngā kaiwaiata, ehara he whakataetae. The stone tends to dictate far more than the the wood ever did to me. I just want to help our people to to do better, do well, you know. Didn't make a good job of it because uh, I got carried off with concussion. But Ka mutu koinei hoki te wā e ruiruia ai ngā tipu hou, me kore noa e taka te māramatanga ki te huarahi hou, te hanatu mai nei. Te Okiwa McLean, Te Karere. Nō reira me pēnei te kī, me pēnei te kōrero, ō tātou mate o te tau kua taha ake nei, haere atu rā koutou, haere atu rā koutou kua whetūrangitia koutou, ka ea, ka ea, ka ea. Hoki rawa mai ki a tātou te hunga ora otira, hoki rawa mai ki te marae nei o Tirorangi i tae mai te tokomaha o te iwi Māori ki konei i tēnei ata nei, ki te tautoko ki te hāpai i te hautapu o te motu hei tohu i te mātahi o te tau Māori Matariki mā Puanga. Tēnā, kia mātakitaki tātou i ngā āhuatanga i whakahaerehia i runga i tēnei marae, i tēnei atapō nei. Mai i a Reare Whakatupu-ā-nuku, mai i a Reare Whakatupu-ā-rangi. E kura, e kura una, e kura, ākina, ākina, ākina mai rā, hei kura mō te tawa. Tara atu i Tūmāngai i Utaki, Tūpārara ki tai. Ka maru kai mai, ka maru kai atu, i ta maru a te tai. Ko tai te toi e whakatau ana, turuturu au i te waka mau ake a Tina. Tina! Whai anō rā e te iwi, kua kite rā koutou i ngā mahi ātaahua i mahia i te rā nei i runga i tēnei marae o Tirorangi. Ko te tangata nāna nei i āta tuitui i ngā mahi ātaahua kātahi anō ka kite e koutou. Ko te tangata e tū nei ki taku taha i tēnei wā, Jay Wilson, e mihi ana ki a koe. Tēnā koe, Scotty. E hoa, i a koe ka titiro whakamuri ki ngā mahi i mahia e koutou i te ata nei, pēhea ō whakaaro? E harikoa ana koe ki ō whakaaro i te tuki pai i a koe, i a koutou ngā mahi katoa i tēnei ata? Kei te tau te ngākau i tutuki pai, kua, kua tau ngā kaumātua, nā reira, āe, kua tutuki. I taku mātakitaki i tino tutuki pai i a koutou, i ataahua ngā mahi i te ata nei, engari kāre kore, he wā roa koutou e whakariterite ana, he wā roa koutou e kōrero ana, e wānanga ana. Tēnā, kōrero mai i ngā momo ara i whāia e koutou kia tutuki ai i a koutou ngā mahi i kitea e te motu i te ata nei. Ana, rima tau ki muri nei, i tīmata mātou ki te whakaaraara i ngā ritenga e rima o te tau. E wāki ngā kaupeka, ana, tētehi e autuku i ngā mate i te aʻiaʻi pō. Nā reira, kua rima tau mātou e kōrero ana ki ngā mana o te pō. Ko tētahi o ngā rerekētanga o te hautapu o te motu i tēnei tau i runga i te marae. I ngā tau kua pahure ake nei i Te Papa Tongarewa, i mea maunga, i mea maunga e whakahaere ana tēnei o ngā kaupapa engari tēnei tau i tau ki runga i te marae. Kōrerohia mai te nui taioreore o tērā haepapa i kawea e koutou me te haepapa o te tuku i te hautapu hei mātakitaki mā te motu katoa. Koira te mea matua hei mātakitaki mō te motu i te mea ko Wanganui kaiponu mātou, oti nō i āta wānangangia me ngā tohunga o te awa kia kite i te ara e tika ana. Ana i oki atu tētehi o mātou ki te waka tūweratanga i o Takitimu i Te Wairoa i ngā, i mua i te pakanga tuarua, ana, i reira te rīkoatatanga katoa o ngā karakia o te kāinga nei. Nā reira, nā reira i whakataua āe, me puta. Ka pupuru ētehi, ētehi waanga, engari me, me tuku atu. Me ngā wāhine, mai rā anō te iwi nei o Ngāti Rangi e tuku ana i ngā wāhine kia whai wāhi nui ki ngā kaupapa ōkawa, ngā karakia ōkawa pēnei i ngā, ngā momo ōkawatanga i kitea i te ata nei? Āe, mai nō ngā kuia, I au e pēpē ana, ōi ana, maumahara au ki aku kuia waeine katoa e taki ana i te reo pōiri, e taki ana i te poi, me te mea nei ko te poi e ara tērā i te waiata, e karakia kē, nā reira, ko, ko rātou tēnā. Me te mea anō, tētehi kuia i noho ki tua o te iwi nei, a, a Te Uta Murphy, Murphy Peehi, ā, nāna au tētehi karakia waeine, te taki o tētehi karakia waeine i ako, 16 aku tau, Me taku kī atu, Ea, te take e ako nei ai tēnei wa, tēnei karakia. A te wā ka kite. Ana, i kitea i roto i ngā rima tau ki muri nei, nā reira i whakaara ake ngā wāhine, kia ora mai anō te puni wāhine. Mm, wawe e hoa. Mihi nui ana ki a koe otirā ki a koutou. I te rangatira o tā tātou kawe, i tā tātou kaupapa i tēnei ata, te hautapu o te motu, te tohunga, Jay Wilson, tēnā koe e hoa. Tēnā tāua. Tēnā koe. Tēnā koe. Hoi anō rā e te iwi, ehara i te mea ko te hautapu i konei anake i whakahaerehia i tēnei rā, engari ko te hautapu ki roto o Tāmaki Makaurau. Ko ia tētahi o ngā hautapu nui o te motu, mātaki tonu mai i te karere hei muri ake i ngā whakatairanga ka whakawhiti atu ki Tāmaki Makaurau. Kei aku rangatira hoki mai anō ki te karere otirā hoki mai anō ki te marae o Tirorangi i konei i te poho o te iwi o Ngāti Rangi. Otirā ko tētahi o ngā hautapu nui taioreore o te motu katoa ko te hautapu ka tū ki Takaparawhau ki runga i te iwi o Ngāti Whātua Ōrākei. Kua āhua roa rātou e whakahaere ana i tēnei o ngā hautapu ā, ka pōhiri rātou I te tokomaha o roto o Tāmaki, te tāone nui o te motu, kia whakawhāiti atu rātou ki Takaparawhau ki te hāpai, ki te tautoko i te hautapu ka whakahaerehia e rātou ia te tau, ia te tau. Hei aha? Hei tohu i a Matariki te mātahi o te tau. Kia tahuri ake tātou. Ko Matariki ki te rangi, ko ngā ahi i te whenua. Ki runga i te kohu tōpuni o Tuperiri e! Koia nei te Aotearoa tuturu nei ki au, te tū tū tahi a Māori me wērā atu. E harikoa ana te ngākau ki te kite i ō tātou whānau tuatahi e waea haere ki ēnei āhuatanga, ka rua, ā, ko ngā, ko ngā hunga, ko ngā tauiwi ko noho nei ki runga o Tāmaki e ngākaunui ana ki ō tātou tikanga. Hei tā Jose nō Koramia e āta mārama ana ia ki tōna hononga nui ki te Māori, ā, kia tū kotahi a Ngāi Māori me tauiwi. There is a culture in Colombia that is linked to Maoris and I actually talk to my dad and I am actually they are my ancestors so I said like oh wow this is weird um, but at the same time it made sense for me. Ā, ko te wā tuatahi mō tāku whānau ki te tau mai ki tēnei mea hautapu, yeah. I tēnei ata hoki i tū te whakapāhotanga a te Minita Mātauranga, kua whiwhi kura hou Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Ringa o Matariki. Kua tuku ngā karakia ki a Hiwa-i-te-rangi i tērā tau, ko rongo nei ngā karakia, ā, hūrō ana te ngākau te noho ki, ki te taha o tātou nei whanaunga o Rākei i tēnei ata. In this budget we've put aside $10 million to move, to start the beginning of the move to a new ministry property, uh, which will mean a new, a brand new full school build and allowing you to go right up to a wharekura as well. So it's very, very exciting news uh, for the north. Ka mahuta ake ana a Matariki i te pae, he tau hou ka timata, me ōna hua nui e manakotia ana. Mārena Mane, Te Karere. Pai nō reira te iwi, ko te kupu ārahirahi i tā tātou kaupapa Matariki mā Puanga i tēnei tau, ko taua kōrero rā, ko Matariki, ko Puanga e haere tahi ana ki te tohu i te mātahi o te tau ki roto o Aotearoa nei. Mēnā i mātakitaki i ngā mahi i te ata nei i runga i tēnei marae, mēnā i whakarongo ki ngā kōrero, kāre e kore i rongo koutou i a Puanga e whakahuahuatia ana i roto i ngā karakia. Me kī, ko Ruapehu te maunga e tū mai rā ka whakawhiti atu ki te maunga o Taranaki, ki a Ruakere Hond, ko ia tētahi e mātanga ana ki ngā kōrero mō Puanga, te whetū pīataata i karakiangia i tēnei ata. Tākiri mai te ata ki runa o Taranaki. He whakanui i te mātahi o te tau i a Matariki mā Puanga. A kāti, kia rono ake tātou i nā kōrero o Puanga mā Taranaki. Ko Puanga ki te rangi, ko Taranaki ki te whenua. Ka kite i a Puanga e ara ana ki te tihi tonu o Taranaki, ā, ki te taha marangai nei o te motu, e ara ake ana ki runga, koirā te wāhi ka tukua atu te karanga, te karakia, ērā anō ngā kōrero. I te wā i a Rangikōtuku, he karanga, he karakia, katahi ka hākari, ana ka ea i reira. Nō reira, nā Maata, Maata Whareoka, i whakarewa mai tērā momo tikanga i roto i a mātou i Pariaka. He wā whakamaumahara i nā mate o te tau. Kei roto i ahau te kaha kia whai atu ngā tikanga mō tātou mokopuna kei te haere mai. Taranaki tū mai Taranaki e Tiketike mai a tātou. Mā ia rohe anō e whiriwhiri he aha tōna tauhou, he aha te āhua o te poroaki ki ngā mate o te tau, otirā te aronga rā ki te tau kei mua i te aroaro. Ki au nei, nei ka, ka haere pērā ō tātou whakaaro, ā, ka huri mai te motu ki te rerekētanga ehara i te mea kotahi te whakaaro o te Māori, engari ka kite i tōna whānuitanga. He whakaora anō i nā tikana o uki. Ka rerekē i runga i te āhuatanga ki ētahi rohe ko te hautuku ko te marama i mua i te aranga o Matariki. Engari ki mātou, pirangi ana kia ū tonu ki ērā āhuatanga o mātou mātua i roto o Pariaka. Nō reira, ka, ka whakapuare mai ngā tatau o te pō i tērā wā ka kite i a Puanga. Ana, ka noho ko te hōtoke he wā e tangi ana ki ngā mate. Me te mihi nei o Pariaka ki a Che, me āna rangahau. Me te rangahau rā ki a Rereata mā, kua kite atu ētahi āhuatanga anō i runga i te āhua o ngā whetū e ara ake ana. Me te aha, kua toro atu tana tīrama ki ngā uri whānui o Taranaki, hapori Māori mai, kura auraki mai hoki. Kia Taranaki te titiro, kia Taranaki te reo, kia Taranaki ngā tikanga. Koirā te pūtaketanga o tā mātou nei i wakanui ai i a Puanga. Anā te anamata, arā te apōpō. Nō reira, me pēhea i wakanui ai au i a rātou kia tū maia, kia tū pakari i runga i ngā whakaritenga. Ahakoa he nui ngā kōrero mō Puanga, ki a mātou, ko te wā o Puanga te wā ki te noho tahi. E tau ruru. E tau ruru. He noho tahi, he wānana tahi, he mahi tahi. Nō reira, ko tā mātou, ana, piki i te puke, kia uru ki te karakia, whakahuahia ana i ō mate, ana, ka heke iho, mahi i te māra mō te rā, nē, kia, kia, kia rongo ō matimati ki te, ki a Papatuanuku, kia rongo i te mōmona o te whenua e tupu ai te kai mō ngā whakatupuranga whai muri i a koe. He mātauranga i reira, Ka kōrerohia ngā karakia, ka noho rumaki ki te reo, ka ako i ngā waiata i a rātou e mahi ana. Koirā te whakatupu i te hapori, koirā te whakatupu i tētahi rōpū e pono ana ki ngā tikanga a ō tātou mātua tūpuna. Nō reira, ki a au nei, koirā te oranga mō āpōpō ki te āhua i a Puanga ki roto i a mātou. Arā nā wawata nui o te tau hou Māori Ki konei, ki Taranaki. Ko te mauri kia tipu, ko te mouri kia ita, pai mārire. Ko Lineni Tuitupou tēnei mo Te Karere. Wainora e te iwi, ko tētahi o te tira karakia, tētahi o te tira ōkawa i te ata nei, ko Tākuta Hinurewa Poutu kei taku taha i tēnei wā nei, Hinurewa tēnā koe. Tēnā rā koe. Me te mihi nui ki a koe. I te tau, i te rangatira o tō kawe i ngā karakia i te ata nei, engari pēhea tēnā wheako ki a koe? Oh, me kī, tino ātaahua, tino mārire te ata, nē, i te heke karapū te hau i nanahi, te ahiahi, me te ua, te marangai, ao ake i te ata nei, mahea ake tērā, nā reira i tau ai, tau ai te wairua. Kāre kore he nui ngā mahi Kua mahia e koutou i roto i ngā wiki nei, i roto i ngā marama nei, kia tino rite koutou ki te kawe i ngā haepapa o te ata nei. Kōrerohia mai te ara i whāia e koutou kia rite ai koutou. Oh, ko, ko te tira tuku i ngā ruruku, i ngā tātai, me ngā karakia, nā, nō Taiorongo, ana he rōpū tērā i whakaarahia i ngā tau tata nei ki te aro ki, ki te taiao, Ā, ki ngā kaupeka o te tau, nō reira, ehara i te mea he marama, he tau kē i āta whakarite ai, ā, ka, koirā tā mātou i mahi ai hei whakariterite. Me te whai wāhi o ngā, ngā tōkere, ngā, ngā kōhatu, ngā, te poi, he tikanga tawhito ērā i roto i ngā momo kawenga o te hautapu i roto i tēnei takiwā? Ā, o, ko, ko te poi, he, he tikanga nō te takiwā nei, ā, me, me ngā watu anō hoki. Nō hea ō mōhiotanga ki a Puanga? Kua roa koe e mātai ana i a Puanga, rangahau ana i ngā kōrero mō Puanga, i ako rānei i a, i a koutou e whakatikatika ana i a koutou anō mō tēnei hautapu? Kia pono, he mea ako. Kaua i, ā, i roto i ngā whakaritenga mō tēnei hautapu anake, engari i ngā tau tata nei, i roto i ā mātou hautapu ā-iwi, kaupapa ā-iwi anō hoki. He aha hoki ō wawata mō Matariki, mō Puanga, i roto o Aotearoa whānui hei ngā tau kei mua i a tātou? Oh, he mīharo ki au te kite, ā, kua hōrapa, ā, ki, ki Aotearoa whānui, tae atu rā ki a tauiwi, i, ā, Haere ana au ki ētahi, ki te toa waka paepae makawe, ka mea mai tētahi, ki te hunga mahi o reira, oh, he kaupapa, he kai tā rātou hei aro ki a, ki a Puanga, ana he tauiwi katoa tērā hunga. Ā, kaua ko Puanga engari kia Matariki hei whakatairanga i te tau hou. Nō reira, ā, ka pai ki au tērā. Kei Aotearoa tātou, e tika ana kia aro Tātou e noho nei ki Aotearoa ki ā tātou kaupapa houtupu taketake o konei. Mihi ana ki a koe, i au e mātaki ana i a koe, ka kapakapa te manawa, ka tangi te manawa. Nō reira e mihi ana ki a koe te tuahine, Hinurewa, te pai o tō kawe i ngā mahi i te ata nei, otirā koutou, koutou o tō iwi, tēnā koutou, otirā. Tēnā rā koe i ō kōrero i te karere i tēnei rā, tēnā koe. Otirā e te iwi hei muri i ngā whakatairanga, ko Tākuta Rangi Mātāmua e kōrero mai ana he aha āna matapae mō te tau kei mua i a tātou kia mau tonu mai. E te iwi hoki mai anō ki te karere i tōna tikanga kia tirohia ngā huarere i tēnei wāhanga o te karere, engari titiro kei taku taha te tohunga o Matariki, te tohunga tātai arorangi, rangi mātāmua e mihi ana ki a koe e hoa, tēnā koe. Kia ora, kia ora te mana. Kia ora, tōna tikanga kia mātaitia te huarere, engari i a koe e mātakitaki ana i te kāhui whetū o Matariki, i a Pūanga me ngā whetū o te rangi i tēnei rā me ngā rangi kātahi anō ka taha, He aha ngā tohu a ngā whetū? He aha kei muri i a tātou ā-huarere nei, ā-kaupapa nei ki ō whakaaro? E ai ki te maramataka Māori, ko Tangaroa tēnei. Koinei te, te mata o te marama i tēnei wā. Nō reira, koinei te wā tika ki te kimi a Matariki ki te rangi i mua i te whitinga mai o te rā. E kite au i a Matariki i tēnei ata, mō te wā poto noa iho, engari i tū mai ia, kite au i a Puanga, e kite au i a Matariki. Tāwhitiwhiti ana, e tāwhitiwhiti ana, he kaha pīataata mō te wā poto noa iho, nō reira tāku whakapae, he tau pai tēnei tau e tū mai nei, ka pai tēnei raumati, ka mahana tēnei raumati, nō reira, e ai ki ngā tohu i kitea i te ata nei, he tau ora tēnei tau Māori, te tau kei muri i a tātou. Ataahua. Mihi ana ki a koe ēnā karere pai ki a tātou katoa o te ao Māori e harikoa ana, kāre kore he tau ataahua kei mua i a tātou, he tau ora kei mua i a tātou. Tēnā koe e hoa, me te mihi nui ki a koe. Mānawatia a Matariki, ngā Mānawatia a Matariki. Ko te tou hou tēnei, nō reira, ngā manaakitanga o te tau ki a koe. Otirā e te iwi, e koe nā tā te karere i tēnei rā e mihi ana ki a koutou katoa i mātakitaki mai, tūrou parea, tūrou Hawaiki, mānawatia a Matariki, whakapūmautia a Puanga. Ko te reo te take.